Jirikindeng Police Station keparlo kedamtang Jangmipo niphai hini arni Amreng Panimur pu picnic spot along bang pho throk ariso atum kejui dam amen pen lang kachinglu aning karongpik ajok amethang aphan anta chipu thekthedet anpinlo. Bangso ajok inut ariso abangke lang kachinglu pen harlong sakplot amat jangchok pusi thanpon. Bonta lang kejang apor ahut katikuk ajok thangnat kelongpon angthek avedetlo. Bonta Jangmipo niphai kethom arni SDRF atum adim along an palidunsi lang kejang aphan kiri tarlip asai dengponlo. Adap porphai sirkep pen porphai isi an kiri tarlip asai dengpon-et pen aphi lang arlo pen inut kithitang abang arpum longpon. Kithitang abang arpum lake Kerala jan Porusaram Chetri lapen Bhumika Devi asopo Anis Chetri arta ningkan krenerkep pusi pangthekpon. Kalitang Anis Chetri Kheroni Chariali Adarsha Junior College along ingdeng kre-isi charlibomlang. Kithitang abang arpum raikom saikhi atum cheparidengponsi postmortem aphan pon. Mi anerlo baji krehini apor ilitum Tokhadi Kherlajan arong Nepali osomar korte bangpho atum chipenkhar masi dak nangkejui abang. Kejui abanglo. Dak abang atum mane ajirpo bangpho pen chipenkhar lang chinglu nang pusi abang tang. Masi alangtum than teng abang lapulo je latum hala non kepho-vek oso abangke hala longpon chepak abanglo ke dak si damlo. Ajirpo inut abang putulo dak kevek niti pu. Seta hala abang he ne vekun pu. Masi memen lang abang pluk pluk pulo ma. Oso amen ya? Oso amen ke Onit Chetri. Chetri. Apo amen babu nam si? Porsuram Chetri. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.